Hello, ripengrang, rimchaksoa angni gitalgipa vlog video-na, da·alni vlog video-de, ian an·ching Garorangniko Chibinang bajaro Banggalrang gari gandachi patatana. Ia, imna an·ching Garorangde julum ong·aha. Sakgni dongachim, bisong man·ningsa bank-chi re·angani aganenga. Bank-chi re·angemna gari start ka·mitingo Banggalrangni gariko depantegipa nangatanakon. Nangatemna bisongde Banggalrangna kenimna saljoljole re·bachimna nokchina. Iko da·ode Banggalrangde ganda ganda rikimna bisongni garikode an·ching Garorangnikode tatatskahana. Indike dakemnan ian bisongko overtake ka·manchaemnan indike side ganda side-chi tatahana. Indike bisongde tatatani gimin direct bisongde maiba steering control man·jajok aro katchina man·jajok, direct ian bisongde a·rongrongchi angaha garide. Nimna mandede mamungja an·ching Garorangba, indiba ian julumde ong·jokon, ian maiba songde ian Matangchigrini aganenga bisong. Ikosa anga na·songna alamala vlog video tariatenga da·alde. Anga Chibinang re·ango nikgipa. Anga Banggalrang bang·ani gimin aro gariko nikatani gimin anga bon manchai, garini bon manchai ina. Ino mai ong·a, gari indike ong·a. Ina bisong Banggalrangba aganenga, an·ching Garorangba aganenga. Na Banggalara bang·a keni nika an·tangba. Maina Chibinang skango ong·a obostarangko an·ching knarongaba. Uni gimin sing·naba inditana kal·ja. Banggalrangde chagrimgrimaia. An·ching Garorangba bang·a, bang·ade. Indiba Banggalrangde katta manijaba. An·ching Garorang gita knachake bolgipa agangipa ong·ja. Na·songina, anga na·songna ia video clips-ko watatoba na·songa maike ong·a, badia songni iko sing·atgen, uni gimin anga agante ian an·ching alto gipok, ian Garo, an·ching Garorangni ian songde Matangchigrini, mani garina, Matangchigrini. Maina, ha? Gari gandachi, gari chisa tatajokona. Ina kal·angaijok gari bi·sade, mo, an·ching Garorangde. Maina bisong rikmanchaen, ka·nangmanchaen gari gandachi tataharo. Tata miste bisongkode murder ka·chongpachim angni nikani gitade. Bisongni aganani kritero. Maina aro bisong ong·na nange, ong·nanggija dakode bisongde sakgnin sigenchim man·ningsan. Ia Matangchigrini nokmarangde. Indiba Banggalrang rikemna bisong dike daknade nangjachim angni nikani gitade. Maina bisongko rikemna overtake ka·emna bisongko ramao champengemnasa na·song maina angni gariko nangata. Indike indike tarie on·na nanggen maina katta. Indiba ring·na ga·akachim bisong. Indiba bisongde da·ode rikan daemnaha gari gandachi tatani gimin bisongde iade murder ka·achim. Angni nikani gitade. An·ching Garorangkode. Ani Chibinangode nisa dos dakna man·ja Banggal agrea. Hai an·ching joljol video-ko niangna. Inon capside dongachim gari, china da·ode nangjok. Indiba ian Chibinang biapde. এই গাড়িটা গ্যারেজে নিয়ে যা, কয় টাকা খরচা যায়, ওটা বানালে হয়, আর দুনিয়ার রাগ করা লাগে। গ্যারেজে নিয়ে যায়, মেকানিক দেখে কয় টাকা খরচা যাবে, ওটা দিলে ভেজাল যায় না, আর দুনিয়ার কথা কওয়া লাগে। আর হারাম করি লাভ আছে? যেটা হয়, হয়েছে, হয়েছে। ওর গাড়িটা আপনি কি ভাঙে দিচ্ছে? হয় রে বাবা, ওর গাড়ি দিয়ে সাইড লাগিয়ে দিছে, gari হারাম করি লাভ আছে নাকি? তাইও তো আর কয় না যে মুই গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট করো। Ian bisongni gari ong·a. Ia. Gari gandachisa tingetani aganenga aro bisonga.